Jæja, ég staður hérna í miðborg Guilin eða hvernig sem á að bera það fram, ég á eftir að læra alveg hreina framburð og þetta vatn í miðri borginni sem að minn skynst að tengist ánni sem að rennur þetta hjá og þetta vatn heitir Furuvatn á íslensku ég man ekki hvernig að bera það fram á kínversku ég veit að þetta sem sagt kennt við furur tréð furu af því að hérna voru vist mikið af furum áður fyrir og eru reyndar enn hérna hinum með vatni og hérna ég var svo heppin að ég hitti hérna ég var að fá mig kaffi ég kefti mig kaffibolla á Kentucky Fried sem hérna og sat bara þar fyrir utan á gangstétt þá kemur maður á vespu og ávarpa mig og ég ávarpa hann alltaf tilbaka og hann leit út fyrir að vera hinn vinalegasti gaur og við fórum að tala saman og kemur í ljós að hann kalla sig Brian og hann svona tourist guide hérna í Guilin og ég fór að spjalla við hann og hann fór að sýna mér til dæmis leiðina sem hægt að fara til Yangshuo og hérna það endaði með því að ég keypti á hann ferð og síðan réði hann í vinnu ég ákvað bara að ráða hann og vera til að vera túrista eða til að vera minn sem sagt guide hérna í einn og hálfan dag og sem sagt hérna er Brian Hello. Hello. Oh, welcome to our city. Thank It's my honor and my pleasure to be your guide today. So in Thursday, our company will arrange you the boat river cruise. So at around 8:30 a.m., we have a bus pick from your hotel to Dashu Town. Here is there are 1,500 years old, the village. Then stay here for half an hour. Then spend for half an hour bus to Chaoping village. It's a crown cave. This village is a Hui minority village. So then we take a double deck boat, cruise for 4 minutes. Also that is a tourist boat. Then change the local bamboo boat. Take 2 hours to Simping. From Simping we have a bus pick to Yangshuo. So all the tour around spend maybe for 4 hours. So totally. Yes. Okay. How much is it? Total it's for 310 yuan. 310 yuan. Yes, around for 50 US dollar around. Yes. Yes. Tæplega 6000 krónur íslenskar. Yeah. All right. Thank you very much, Brian. Okay. Okay. We'll be taking some videos. You are going to show me around the city and Yeah, okay. And so we'll see more of you. Yeah, okay. Thank you.